los asesinatos que llevaban a cabo los colonialistas, normalmente españoles, portugueses, que llegaron a esa zona. Y ellos son muy reivindicativos porque como llevan sufriendo mucho eso durante mucho tiempo, son muy reivindicativos y siempre intentan participar mucho en la política del país para poder cambiar esta situación. Ok, Eduardo, pode continuar. Durante a história de construção da atual sociedade brasileira, houve... Sim. Sim, pode continuar. Muito, sim, um bocadinho mais. Durante o processo de construção da atual sociedade brasileira, houve a escravização, o assassinato e o extermínio de inúmeros grupos e povos indígenas no Brasil. Que dice que desde que empezó a construirse la sociedad brasileña, vienen ocurriendo una política de exterminio, de asesinato y de hacer desaparecer pueblos. La política es como la forma de actuar de los gobiernos. Entonces, tenía una forma de actuar en la que pues, buscaban casi prácticamente el exterminio de personas indígenas e incluso de pueblos enteros indígenas. Ok. Durante muitos anos, entenderam que os povos indígenas são povos sem rei, são povos sem lei e são povos sem Deus. Y ellos entendían... Sí, un segundín. Ellos entendían que eran pueblos, los indígenas eran pueblos sin ley, sin Dios, sin ningún tipo de cultura. ¿Sí? Sem rei. Sin rey. Sem lei. Sin ley. Sin ley, sem Deus. Y sin Dios. Deus. Sí. Essas três estruturas formaram a base, a estrutura basilar da sociedade europeia. Y que eran estructuras, tanto la ley como Dios y el rey, eran la base de la estructura europea, y ellos entendían que los indígenas eso no lo tenían. Como os povos europeus tinham essa base ditada pelo rei, que era a lei, e que se fortalecia pela religião, e eles olharam para os povos ameríndios e viram essa diferença. Viram que eram povos que não tinham rei, eram povos que, por isso, não tinham lei, porque quem ditava a lei era o rei, e não tinham Deus. Isso foi motivo para não considerar os povos indígenas das Américas como humanos. Ok. O sea que pues, precisamente por eso, porque llegaron los europeos que se basaban, su historia y su política se basaba en un rey que dictaba leyes y todo eso era controlado por la religión, y ellos veían que los indígenas no funcionaban así, pues para ellos eso fue suficiente para considerar que no eran seres humanos. ¿Ok? Pode continuar. Durante a chegada dos europeus, a estrutura se baseou nisso, numa imposição de uma soberania monárquica, um rei, que no caso foi Portugal, uma lei que foram as cartas dos reis portugueses, as cartas manuelinas, afonsinas, filipinas, e a religião que escravizou os indígenas brasileiros. Entonces, precisamente por eso, pues cuando llegaron estos colonos, les impusieron a estos pueblos indígenas, pues su rey, que en este caso en el de Brasil era el rey de Portugal, su ley, que la escribían a través de cartas, los distintos reyes, las cartas manuelinas, escritas por el rey Manuel I y otros reyes, pues con esas cartas escribían las leyes que se las imponían a los indígenas y después les impusieron su religión. La religión cristiana, que era la que ellos traían. Ok. Ok. Mas não
a escravização dos povos indígenas não era lucrativo. No era lucrativo. Y además los esclavizaban, que eso no lo he dicho, que además también esclavizaban a esos pueblos, les imponían todo esto y los esclavizaban, pero que la esclavización no era rentable. Mas o país colonizador que foi a Portugal já praticava a escravidão de pessoas vindas da África, sob a mesma argumentação, porque os povos africanos também são povos que, segundo a visão do colonizador, são povos sem rei, são povos sem lei e são povos sem Deus, portanto, eles vão ser escravizados. Ok. Entonces, precisamente porque como esclavizar a los pueblos indígenas del Amazonas no les salía rentable, pero estos colonos ya habían estado en África antes y en África habían hecho exactamente lo mismo con los pueblos indígenas de África, que también eran pueblos sin ley, sin rey, sin religión y por lo tanto los deshumanizaban y entonces utilizaban a eso y los esclavizaron y utilizaron a esos esclavos de África para llevárselos a América y seguir esclavizándolos ahí. Ok. Essa foi a base de formação do povo brasileiro. Y esa es la base con la que se ha formado el pueblo de Brasil. Sí. Daí, hoje, é difícil, quando a gente fala de cultura indígena para a sociedade brasileira, porque a sociedade brasileira, até hoje, ainda não entendeu como aconteceu o proceso de formación del pueblo. Exacto. Entonces, el problema de la sociedad brasileña es que no entiende y sigue teniendo estos problemas de discriminación hacia los indígenas porque no conoce cuál ha sido su origen, como él nos lo acaba de contar, y cómo se ha formado a través de todas estas discriminaciones y de la esclavización de tantos pueblos indígenas. Y entonces eso hace que la sociedad todavía no haya superado ese problema tan grande de discriminación que tiene. Ok, pode continuar. Hoje, nós temos uma sociedade muito preconceituosa. Temos uma população negra muito grande, muito numerosa, mas que não tem direitos. Temos uma população indígena sobrevivente crescente em números de habitantes, mas também não são respeitados. Ok, entonces, precisamente por eso tienen una sociedad con muchos prejuicios. Entonces, tienen una comunidad de personas negras que no tienen derechos, no tienen los mismos derechos que las demás. Tienen una comunidad indígena cada vez más grande, pero que no puede entrar en política, no se le dan los mismos derechos que a las otras personas con unos rasgos más europeos. Una cosa que ¿me puedo ir? Ok, pode continuar. Eu vou concluir, mas só para dizer que o grande desafio hoje ganha força com a opinião pública mundial, pois os políticos brasileiros são sensíveis à opinião pública mundial. Então, a opinião pública mundial tem influído no combate ao desmatamento aqui no Brasil. A opinião pública mundial tem combatido, inclusive, alguns preconceitos, principalmente com relação à origem, seja de cor, seja origem étnica, como a questão dos povos indígenas. Ok, entonces para ellos es muy importante el efecto de la opinión pública, o sea, la opinión de toda la gente del resto del mundo cuando toma conocimiento de estas cosas, porque los gobiernos de Brasil son sensibles a esa opinión pública y han sido sensibles, por ejemplo, al hecho de que la gente le preocupaba mucho el problema de la deforestación del Amazonas, de que cada vez hubiera menos selva y espacios de selva. Entonces, cuando la gente desde fuera del resto del mundo reacciona a eso,
los gobiernos brasileños reaccionan también. Entonces, él dice que es muy importante lo que los demás países del mundo seamos sensibles y tomemos conciencia de ese problema que ellos tienen de discriminación, tanto por el color de la piel como el origen étnico que tengan, que si sean indígenas o no, y que eso ellos piden que eso tenga fuerza porque eso después tiene un efecto sobre las decisiones políticas de los gobiernos de Brasil. Sim, pode continuar. Eu falei que estava concluindo já. Se Sí. tiver alguma pergunta. Ah, vale. Sí, sí, ok. Y ya con esto más o menos termina y ya espera que vosotros, las preguntas que vosotros tengáis. Que no os preocupéis que yo se las traduzco. Lo de hablas también, ¿no? Saben que pueden hacer preguntas. Sí, también. Acho que estão impressionados. Allí es de 12. ¿Qué hora es allí? Sim, estão a perguntar que horas são aí, onde o senhor está. 7 horas da manhã. Uy, 7 de la mañana. Se ha levantado muy temprano para poder hablar con nosotros. Levantou bem cedo. Eu acordo às 5 horas todos os dias, por causa do meu horário biológico. Ah, se levanta todos los días a las 5 de la mañana, o sea que... Me gustaría saber si vives en la selva. Sim, aqui a professora Maica pergunta se o senhor vive na selva mesmo, ou vive numa cidade. Sim, quer dizer, atualmente eu moro numa aldeia, que fica na terra indígena de Araguá, o povo Guarani, aqui em São Paulo, Tecoá e Uiporã, é o nome da aldeia. Ok, entonces vive en una aldea en la zona de San Pablo, pero en una aldea indígena guaraní, con ese nombre que habéis escuchado. ¿Y allí hay muchos animales? Pergunta aqui, sim, pergunta aqui o Gabriel se há muitos animais aí. Aqui há, sim, mas respondendo à pergunta ainda anterior, a minha aldeia de origem fica a 3 dias de barco da cidade mais próxima, que é Manaus, que é a capital do Amazonas. Não tem estrada, só tem acesso pelo rio. Ok. Então leva-se 3 dias de barco até chegar lá na minha aldeia. Ok. Bueno, a la pregunta de Gabriela ha contestado que sí, que hay muchos animales, pero ha continuado contestando a la pregunta de Maika y dice que en su aldea está a 3 días en barco de la ciudad más cercana, que es Manaus, que es la capital del Amazonas, y no hay carreteras, o sea que la única forma de llegar al sitio más cercano es con 3 días en barco. Una pregunta. ¿Hay algún tipo de animal que tengan que tener cuidado? ¿Como el jaguar? Espera, que a Elvira no la escucho. Que tenga que tener cuidado por... Ay, a Erika, perdón. Si hay algún tipo de animal que tengan que tener cuidado, porque saben, no saben. Ah, e aqui a Erika pergunta se há algum animal aí na sua aldeia, aí nos arredores, com o qual tenham que ter cuidado por poder ser perigoso ou venenoso. No Amazonas, tem toda a fauna presente, tem onça, tem todo tipo. Aqui na terra indígena do Jaraguá, há um cuidado com as jararacas, né? Tipo de cobra, é venenosa. Mas, fora isso, é sossegado. Que en el Amazonas hay muchos tipos de animales, pero en su zona, donde su aldea, tiene especial cuidado con el jaraguá, ¿era? Jararaca. Jararaca, con el jararaca, que es un tipo de culebra. Un tipo de, no, culebra no, serpiente. Una serpiente, Una serpiente. ¿Allí en su zona hay jaguares?
se hay jaguar. Pergunta aqui o Gabriel outra vez se por aí na sua zona há jaguar. O jaguar, o felino. Aqui em São Paulo não tem mais, porque eles já mataram, né? Ah, ya han desaparecido, ya se extinguieron, los mataron. Allí yo A ver, espera un momento, que va a contarle o que... si le gusta el fútbol, puede jugar al fútbol. O Leo pergunta se aí na sua aldeia gostam do futebol, ou seguem o futebol, ou algum desporto. Sim, há algum campo de futebol, os Guarani jogam bola, mas quem mais gosta de jogar futebol aqui na aldeia são as meninas. Então, quem eu vejo mais jogar são as meninas. Os meninos quase eu não vejo jogar bola. Ay, qué interesante. Un momento, efectivamente sí juegan, de hecho tienen ahí un campo ahí en la aldea y juegan, y los guaraníes juegan al fútbol, pero lo que él ve más en su aldea jugando son las niñas. A los niños no los ve jugar mucho, pero a las niñas les gusta mucho jugar al fútbol y las ve jugar mucho. ¿Quién más quería preguntar? A ver, un momento, Alba, que me estaba preguntando antes. Si hay leones. Leones no, los leones no. Sí, el león está en África. A ver, un poco de las mayores. Gaia. Ah, ¿es verdad? ¿Qué alimentación? A Gaia pergunta, que ela é uma das meninas da secundária, que tipo de comida comem? Qual é a sua comida principal e o normal? Sim, ouviu? Até não ouviu. O Luar está a ouvir bem? Sim, agora... Creo que se ha cortado un poco. Sim? Ouve? Pode ouvir? Boa pergunta. Ah, o meu povo, Satermaué, eu ouvi. Sim, ótimo, estamos a ouvir bem. O meu povo, Satermaué, se alimenta basicamente só peixe. A gente só come peixe, basicamente, e raízes e tubérculos que a gente encontra na floresta. Já o povo Guarani, que a gente vive no meio da cidade, Cortou. Bom, vou típica Guarani, ela é feita do milho, ela é feita principalmente de farinha de trigo, onde eles fazem chipá. Mas, assim, já existe influência da alimentação industrial. Ok. O sea que él dice que es muy buena pregunta, Gaia, y que dice que su pueblo, que es el Sateremaué, al que él pertenece, se alimenta principalmente de pescado y de tubérculos y raíces que encuentran por la selva. Pero dice que ya el pueblo, lo que es más los guaraníes, que ya están más cerca de las ciudades, pues ya están más influenciados por la comida industrializada y tienen el maíz, tienen el trigo y digamos que tienen una comida más parecida un poquito a la nuestra. ¿Rodrigo? ¿O no? Blanca y Rodrigo. Decidme vosotros quién, ¿vale? Blanca. Blanca. ¿Qué deporte el que más? Sim, a Blanca pergunta qual é o desporto mais famoso, que se pratica mais. Sim, não sei se ouviu a pergunta. Luar. A Blanca pergunta pelo desporto principal que praticam aí. Creo que no oye. ¿Sí? Aqui na aldeia, os Guarani, eles praticam
a dança do Shondaro, onde eles correm, pulam, dão saltos, tocam instrumento, o banjo. É a forma que o povo guarani encontra os jovens mais para se divertir. Ok. Eles chamam de... Ay, es que a ver si me repite el nombre porque no... Dança do Shondaro. Danza do Shondaro. Entonces cuenta que allí en la aldea lo que ellos más practican es lo que llaman la danza do Shondaro y es donde corren, saltan, se mueven, hay instrumentos, hay hasta banjos y digamos que es la forma que tienen allí la juventud para divertirse y que más practican. Es un deporte de baile. ¿Quién está ahora? ¿Hugo? O Rodrigo. Rodrigo, Tu pregunta. O Mike. ¿Cómo va y eso del dinero? O sea, que si usan dinero o no lo usan. Ok. O Rodrigo faz uma boa pergunta. Pergunta que como é que funciona o tema do dinheiro, ou como é que é o comércio aí, se utilizam ou não. Creo que lo ha escuchado, pero está cortado. Creo que se ha perdido un poquito. Ahora. Não sei se ouviu. Eu não entendi. Sim, o Rodrigo perguntava como é que é a relação com o dinheiro e o comércio, se utiliza o dinheiro e como é que se utiliza? Na minha aldeia, Fatremaué, a gente utiliza peixes que a gente pesca e outras frutas como elemento de troca. Então, a gente pega esses peixes, essas frutas, a gente leva na canoa até a cidade, no comércio, e as pessoas já sabem disso. Então, a gente deixa carne de peixe, muitas frutas, a gente traz café, traz principalmente sal, traz outros mercadorias que acha necessário. Então, a gente não utiliza o dinheiro mesmo. Essa troca, que a gente chama de escambo, a gente sempre praticou. A gente não usa dinheiro na aldeia. Ok. Pues no utilizan el dinero. Lo que hacen es que lo que ellos aportan es el pescado y frutas que tienen ahí en su aldea y la llevan a la ciudad para hacer un trueque allí. La gente ya lo sabe y entonces ellos llevan ese pescado, esa fruta y a cambio se traen pues sal, café y otros productos que ellos necesitan y que no tienen acceso allí en la selva. Pero es trueque, ellos no utilizan el dinero y es como siempre lo han hecho. Sí, me comentan a los de Alas, si queréis preguntar, también podéis. Vale. Sí, por aquí había un par de preguntas cuando vosotras queráis. Vale, ahora mismo, hablar vosotros ahora. Mira, por un lado preguntaba por aquí Camila que cuántas personas son en la aldea, cuántos habitantes viven en la aldea donde vive el lugar. Ok, estão a fazer a pergunta desde a outra escola de Alas que quantos habitantes há na sua aldeia? Aqui na terra indígena do Jaraguá tem pouco mais de 600 pessoas. Poco más de 600 personas en su aldea. Y por aquí había otra pregunta. ¿No? Alina quería preguntar. ¿Cómo comen? O sea, ¿qué utensilios usan para comer? Tipo un cuenco y las manos, ¿no? ¿Cuál es la manera de comer que tienen? Sim, perguntam também qual é os utensílios ou qual é a maneira de comer, como é que
que utilizam para comer? Então, dado a influência da cidade, que a terra indígena vive no meio da cidade, então não há como manter alguns costumes tradicionais. Então, hábitos alimentares, por exemplo, são utilizados pratos, colheres, etc. A mesma coisa. Dice que utilizan platos, cucharas y demás como, digamos, como nosotros, porque dice que al estar ya la aldea muy cerca de la civilización, que es muy difícil mantener las costumbres alimentarias que tenían ellos antes y ahora ya pues utilizan los mismos utensilios que nosotros. Creo que por aquí. ¿Tenéis más preguntas ahí para más o menos igualar? Dicen por aquí, Alina, también que cómo lo hacían antes o cómo lo hacen en los lugares que están más adentrados en la selva. E como é que era, perguntou então, como é que eram os costumes de antes, os costumes alimentares, como é que eram, antes de ter chegado assim, a influência da cidade? Ou como é que fazem outras aldeias que não têm essa influência? Então, é tudo feito do beneficiamento da palha do milho. Então, a alimentação do Guarani tem como base o milho. Então, eles fazem inúmeros pratos com milho e aproveitam a palha do milho para servir de prato, aproveitam a palha do milho, eles fazem também para poder pegar a cuchara, a colher, eles aproveitam praticamente tudo que tem principalmente do milho, né? Eles têm uma cultura muito grande, tem um mito do milho, existe toda uma cultura guarani que envolve a questão do milho. Ok, entonces como la cultura guaraní gira mucho alrededor del maíz, pues por ejemplo utilizan la planta del maíz, ya la paja cuando se seca, pues utilizan eso como plato, como cuchara, como recipientes, y que es una cultura que vive mucho del aprovechamiento del maíz, y entonces pues eso lo utilizaban también para hacer sus utensilios. Sim, da palha do milho. Sí, del maíz, de la paja del maíz, cuando ya está seco. Vale, por aquí hay un par de preguntas, pero no sé si queréis que vayamos alternando y un par vosotros y un par nosotros. Vale, pues si queréis una más vosotros y Venga. después vamos intercalando. Estaban por aquí Eilo Onía, Eilo creo primero. Pregunta de qué están hechas sus casas, las casas tradicionales. Sim, fazem uma pergunta também acerca da habitação, de como é que estão feitas as suas casas, ou de que é que estão feitas. Sim, não sei se ouviu a pergunta. Era uma pergunta sobre a habitação, de que é que estão feitas as casas, como é que estão feitas. As casas aqui na terra indígena do Jaraguá, ela é feita de barro batido. É feita uma estrutura de madeira, aí pega o barro, aí vai montando a casa. Na minha aldeia, no Amazonas, a casa ela é feita de palha. Então, a gente faz a estrutura de madeira, aí pega a palha na floresta, as palmeiras, aí faz as paredes, faz a cobertura, tudo de palha. Ok, entonces en Jaraguá su aldea se hace con barro. ¿Sí? Esta casa onde eu estou, Sim. ela é feita de barro batido. Ok.
O sea, por ejemplo, la casa desde la que él nos está hablando está hecha de barro batido y utilizan madera para batir el barro y así van construyendo toda la estructura de la casa. Pero dice que ya dentro de la selva, más en el Amazonas, son casas hechas de paja, con las paredes y el techo y hechas con paja. É de palmeira, das árvores. Chama de palha, são as palmeiras. Y de las palmeras también, perdón, y de las palmeras que hay en la selva, también con las hojas hacen las casas. Pero creo que ahora le toca a alguien de aquí. ¿Me decís quién? Nico. ¿Nico? Nico. ¿Qué se siente al vivir en la selva? Ok. Aqui o Nico pergunta o que é que se sente, como é que se sente ao viver aí na selva? Livre. Libre. Se siente libre. Ahí sí, Isso perceberam todos. ¿Quién más? Calé, que no lo veo. Aquí, vale. que si hay la fiebre del mosquito amarilla. La fiebre y El mosquito de fiebre amarilla. que si la tienen. Si hay... ¿Qué enfermedades? Es un mosquito que... Pero que preguntas que si la tienen o si... ese mosquito ahí. La fiebre del mosquito amarillo, vale, a ver se puedo. Aqui pergunta o Caleb, pergunta se aí sofrem da febre do mosquito amarelo, que pelo menos chama-se assim aqui. Febre amarela. Então, aqui em São Paulo, essa endemia, ela ficou caracterizada por alguns tipos de algumas doenças, mas que já foram controladas. No Amazonas, a situação ela requer um cuidado especial. Então, há uma incidência muito grande de malária, de febre amarela e outros, que seria uma proteção natural da floresta. E esse tipo de contágio tem evitado, a única coisa que tem evitado, o desmatamento da floresta amazônica, porque muitos que vão para lá desmatar acabam adoecendo de malária e de outras doenças. E isso conteve a habitação do território amazônico, mas agora já não está mais contendo. Então, o desmatamento tem avançado na floresta amazônica. Eu costumo dizer que o mosquito da malária foi o grande defensor da floresta amazônica, mas estamos perdendo força. Pues interesante, porque dice que digamos, en la zona donde está más controlada la pandemia y digamos que esas enfermedades están más controladas, pero dentro del Amazonas pues se encuentra más la malaria, la fiebre amarilla y que digamos que el bosque eso lo contenía, con lo cual esas enfermedades evitaban que, por ejemplo, la deforestación avanzara porque los trabajadores que llegaban allí enfermaban mucho y entonces pues no... eso impedía que se fueran todos en gran número hacia el Amazonas y él dice que a él le gusta decir que la malaria fue el primer defensor de la selva amazónica porque eso evitaba que se colonizara con muchísima gente y empezara la deforestación de forma muy grande, pero que dice que eso ya no está funcionando tanto y que ya eso no es suficiente para contener la deforestación. Ahora, no sé si en Alas tenéis alguna pregunta más también. Por aquí había una de Nia, que está por allí. Dos. Vale, sí, podéis coger el... Mi pregunta es qué hacen como los adultos en el día a día y que cómo se reparten como las tareas, las ocupaciones entre las mujeres y los hombres. Ok.
Perguntam desde a escola, desde a aulas, que como é que, quais são as principais atividades dos adultos e como é que é a divisão do trabalho dentro da aldeia. Aqui na aldeia Guarani, Entre as homens mulheres, e mulheres também, exato. as mulheres trabalham mais fazendo artesanato, que a aldeia basicamente vive da venda do artesanato. Então, o artesanato ele é produzido continuamente pelas mulheres. As mulheres, quando não estão fazendo artesanato, e cuidando das crianças, e cuidando da aldeia em geral. As mulheres, na verdade, que são a estrutura da aldeia. Os homens, a maioria está trabalhando fora porque a gente vive no meio da cidade. Então, existe essa diferença. Na minha aldeia, no Amazonas, as mulheres que determinam as atividades, que a estrutura política da minha aldeia é diferente dos Guarani. Na minha aldeia, a liderança política é mulher. Na minha aldeia, Satré-Maué, é matrilinear, é matriarcal, no patriarcal. Ok. Entonces él hace la diferencia entre la aldea cerca de la ciudad o la zona cerca de la ciudad donde él vive, donde ahí se dedican sobre todo a la artesanía, porque viven sobre todo de eso, y las mujeres se dedican la mayor parte del tiempo a eso, además de al cuidado de las mujeres, de la familia y al cuidado de la aldea, ¿no? Son como el pilar de los cuidados en la aldea, pero que ya en su aldea guaraní, en Satré-Maué, ahí es un matriarcado. Entonces las mujeres se encargan de la política, son ellas las que hacen las reivindicaciones, son ellas las que se encargan del gobierno y de la política de la aldea, y por lo tanto es un matriarcado, no es un patriarcado. Ahora le tocaría a Alba. Muchas gracias. Por aquí se me está acabando la batería del ordenador. Así que hasta que dure estaremos, ¿vale? Vale, pues si queréis hacer una pregunta más, por si se termina la batería antes. ¿Alguna pregunta? Por aquí había una. Sí, tienen dos preguntas. ¿Cómo hacen para la electricidad y el internet? Ok. Sim, comentam desde a outra escola, de aulas que estão com a bateria do computador já um bocado a acabar, portanto não sabem quando é que vão ter que desligar, mas fazem ainda uma pergunta e perguntam como é na sua aldeia o tema de como é que fazem para chegar à eletricidade e para ter internet. Então, aqui na aldeia, em São Paulo, esse acesso é fácil, porque a gente vive no meio da cidade. Então, aqui em São Paulo, aqui na aldeia, nos Guarani, nós temos a cobertura do sinal de internet, e telefonia, tudo. Na minha aldeia, no Amazonas, não tem energia elétrica, o sinal não pega lá, é diferente. Ok, entonces comenta que en la aldea donde él vive, al lado de San Paulo, la aldea guaraní donde vive, ahí como están al lado de San Paulo, casi dentro de San Paulo, pues no tiene ningún problema para tener electricidad e internet. Pero ya en la aldea del Amazonas o aldea de Satré-Maué, ahí no hay nada, no hay electricidad y no llega ninguna señal de internet. Es completamente diferente. Otra por aquí. Y entonces, no sé si en la aldea has entendido que está como a 3
días en barco, que si se enferman tienen como remedios naturales o tienen que ir a la ciudad. Ok. Então, na sua aldeia, no Amazonas, está 3 dias em barco, como é que fazem quando estão doentes? Utilizam remédios naturais da zona ou como é que podem fazer? Na minha aldeia, no Amazonas, a minha avó, ela que era a liderança espiritual. Então, quando adoecia, o remédio vinha da floresta, não vinha de outro lugar, porque lá não tem acesso. Então, os nossos remédios são orientação dos parentes que estão no nosso aquém, que é no mundo espiritual. A comunicação na minha aldeia com o mundo espiritual, quem está fazendo essa função de cura vai ouvindo o que os espíritos, são os parentes que desencarnaram, e vão orientando. A pessoa não precisa memorizar, ela vai sendo orientada, vai lá na floresta, pega as folhas, pega o que tiver que pegar, vem e faz. A gente não procura conhecimento do que a gente chama cariuá, que é não indígena. Caribe. Ok, entonces dice que en su aldea en el Amazonas, por ejemplo, su abuela es la líder espiritual y allí lo que utilizan efectivamente son las plantas que encuentran en la selva, pero como ellos están en contacto muy estrecho con el mundo espiritual de sus ancestros, pues están en comunicación con ellos y ellos son los que les guían para saber dónde buscar la cura para esa enfermedad que tienen. Entonces ella va al bosque y a través de ese contacto con sus ancestros, pues les van guiando y va buscando las plantas que necesita para curar de la enfermedad que sea. Sí. Ahora aquí en Europa están aquí con muchas manos en alto. Os damos las gracias y transmíteselas a Luar por si se nos corta la comunicación. Claro. Ana. Ok, eu se lo digo. Desde a escola aulas, por se acaso já se cortar a comunicação porque acabar a bateria, querem-lhe agradecer muitíssimo o esforço e que foi um prazer tê-lo aqui e poder ouvi-lo. Tá bom. Muito bem. Mas aqui estão aqui com muitas mãos no ar e ainda querem fazer muitas perguntas. ¿Quién era? Alba era la pobre que estaba esperando. Era la tercera, va la vencida, Alba. Cuenta, Alba. Quería decir que no se destrozan con el viento las casas hechas com as hojas de palmeira e paja. Ok. Aqui a Alba pergunta, porque tem a curiosidade de saber como é que as casas feitas de palha e com as folhas da palmeira, se com o vento não caem, como é que elas fazem para aguentar? Quando cai, no Amazonas, tem temporal muito forte. As estruturas são bem fortes para suportar. Vou cortar. Então, passada a chuva, aí reconstrói a casa novamente. Sim, pode repetir que aí faltou, ou seja, a estrutura é forte, mas ela cai, mas ainda assim pode cair, não é? Pode cair, aí refaz novamente, porque a matéria-prima é farta, tem muita palha na floresta, aí reconstrói. Ok, entonces efectivamente allí hay temporales fuertes, puede haber tormentas muy fuertes y aunque la estructura con la que construyen con la paja es fuerte, a veces se cae, pero no hay ningún problema porque lo vuelven a construir porque además tienen muchísima materia prima, tienen esa paja y esas hojas siempre que quieran.
Ok, ¿a qué? ¿No hay la siguiente? A ver, Hugo. Hugo. ¿Cuál es el animal que más peligro está en Eso ya lo he dicho. En peligro de extinción. En peligro de extinción, vale. Pergunta ao Hugo qual é o animal que agora mesmo está em mais perigo de extinção, está em maior perigo de acabar por extinguir. No Amazonas tem inúmeros animais. Um animal muito simbólico para o meu povo é o gavião real. Ele está em extinção, está cada vez mais difícil encontrar o gavião real, que é uma das maiores aves de rapina, muito Hay un animal que para ellos es muy importante muito grande. Para su aldea, para su cultura, que es el gavilán, puede ser, gavião real. Gavilán, pues, Gavião arrollado. no sé, que creo que se puede traducir por gavilán real. Es una ave rapaz y muy emblemática, pero que cada vez se encuentra menos, está cada vez en menos cantidad. ¿Quién? El gavilán es uno de mis animales favoritos. No. Rodrigo, Sí, Rodrigo. Vale, que si tenéis por allí algún mito, que por eso los mitos que tenéis, las leyendas. Sim. O Rodrigo pergunta por algum mito, alguma. Mito ou leyenda? Mito. Há algum mito que tenham aí na sua aldeia que possa contar? Na aldeia Guarani tem o mito, a história do milho. É que o milho, como o milho surgiu, por que o milho veio à terra, qual a importância do milho e qual a relação do Guarani com o milho. Eles contam que as sementes do milho são todas juntinhas, porque assim deve permanecer o povo, todo junto, como o milho, porque ele todo junto, unido, fica forte, representa força, a união representa para nós uma forma de manutenção. Então, o povo guarani traz uma história que envolve a cultura do milho. Para ellos un mito muy importante es el del maíz y cuenta cómo se originó y cuál es su relación con el pueblo guaraní. Y, por ejemplo, cuentan que las semillas del maíz están muy, muy cerquita una de otra en la mazorca y que eso simboliza la importancia de la unión, que la unión está en la fuerza y que el pueblo guaraní se tiene que mantener unido como está la semilla del maíz para poder mantenerse y sobrevivir y que está en la base de su historia y que simboliza la importancia de mantenerse unidos y luchar unidos. ¿Se conocen antiguamente las casas? No sé si lo entienden. Luego lo comentamos. Vale. ¿Alguien más? Martín. ¿Puedes enseñarnos la casa? O Martim pergunta se poderia, se achar bem, mostrar um bocadinho da sua casa. Se seria possível. Porque eu teria que desmontar aqui a estrutura que eu montei para poder fazer essa transmissão. Aí vai ficar difícil, eu teria que desmontar e montar de novo. Ok, eu explico. Que tiene todo ahí montado para poder hacer la conexión, que sería un poco complicado ahora moverse y moverlo todo y podría quedarse sin conexión. De todas maneras, si quieres ver casas tipo guaraní, podemos buscar en internet
Sim, podem buscar a internet. Nosotros, dile a Sim, sim, eles farão depois uma busca, buscarão na internet, no Google, a ver se encontram algum exemplo de casa. Sí, sí. ¿Cuál es la flora más típica que hay allí en el pueblo? La La flora. flora. Más típica que hay allí. Sim, pergunta o Adel qual é a flora mais, as plantas mais típicas daí. Já dissemos que o milho, mas se há algumas plantas também emblemáticas. Então, o povo Guarani, ele está localizado na Mata Atlântica. A Mata Atlântica é um bioma diferente da floresta amazônica e eles não têm assim uma relação muito grande com as árvores frutíferas. A aldeia onde está localizada objetiva o replantio de plantas nativas. E essas plantas nativas, a maioria delas, da Mata Atlântica, não são frutíferas. No tienen fruto, sí. Cuenta que donde él vive, donde él está ahora, lo que tienen es bosque atlántico, que es bastante diferente de la selva amazónica. Y que ahí no hay muchas plantas de fruta y que están intentando repoblar otra vez esa zona con más plantas, con más árboles frutales y demás. ¿No? Ah, Maika. Quiero saber cómo se organiza la aldea con los niños y las niñas. Si tienen escuela, si no, o qué hacen durante el día los pequeños. Los pequeños. Sí, Y los adolescentes también. A Maika pergunta como é que se organiza a aldeia enquanto aos miúdos e aos mais jovens, aos adolescentes, se há escolas e o que é que fazem durante o dia. Não sei o que se escuta. Tem uma escola aqui na aldeia tem uma escola, e a escola funciona em tempo integral, manhã e tarde. Nós não temos aula à noite, mas temos atividades nas escolas. Temos, na verdade, 2 escolas aqui na aldeia. E é a única aldeia que possui uma escola dentro da aldeia com ensino bilíngue aqui em São Paulo. Bilíngue de português e guaraní? Guarani. Exacto. Entonces dice que tienen dos escuelas que funcionan, tienen clases por la mañana y por la tarde, y que su aldea es la única que tiene una escuela que es bilingüe en portugués y guaraní. Y ahí van los niños y jóvenes de la aldea. Noa. Si allí juegan al voleibol. A Noa, que é fã do voleibol, e pergunta se aí também, se aí jogam ao voleibol. Não sei se isso acontece. Então, aqui os Guarani jogam mais futebol. As meninas jogam mais futebol. Tem mais futebol. Todo dia eles jogam futebol. Eu não vejo praticarem outros esportes. Que ahí son de fútbol, y sobre todo las niñas son muy de fútbol y no veo otro deporte, que practiquen otro deporte. Fútbol. Gabriel. Que si no tiene la otra aldea, que si no tiene conexión ni nada, como por ejemplo si pasa algo importante o algo con señal, se comunicam isso. Pergunto ao Gabriel se na sua aldeia no Amazonas, que não tem eletricidade, não tem internet, como é que se comunicam? Se acontece algo importante, como é a comunicação com o exterior? Não tem exterior. Não tem exterior. Não, só comunicam entre eles, não? Sim. E se acontece alguma coisa importante, não
não há maneira de chegar ao... Por exemplo, de comunicar-se consigo aí na aldeia em São Paulo? Como eu falei que não tem exterior, não há considerar nada importante que não seja considerado. Então, se não há consideração da vida exterior, nada é importante para a vida em aldeia. Eu vim para São Paulo, formei, voltei para minha aldeia, não tem significado nenhum. Ok. Que claro, que es otra cultura. Entonces, para ellos es que no hay exterior, o sea, no tienen que comunicar nada, porque lo único importante es lo que pasa dentro de la aldea y en lo que tienen alrededor. Entonces, no tienen el concepto de tener que comunicarse con el exterior. Entonces, yo le pregunté, pero si a ti te pasa algo, ¿cómo hacen para comunicarse contigo? Y dice, no, es que ellos no lo consideran. Yo me vine a San Paulo, me formé aquí, después volví y no pasaba nada. Y cuando llegué allí, pues ya hablé con ellos, pero que no tienen ese concepto o esa necesidad de comunicarse con el exterior de la aldea. Lo importante es lo que ocurre ahí mismo. Estoy apretada. Un momento, ahora va Rodrigo. ¿Rodrigo? Pero, vale, ¿qué animales usáis como mascota o qué tenéis mascotas? Sim. Pergunta ao Rodrigo se tem algum tipo de animal de companhia, se utilizam algum animal de companhia. É animal de companhia, não é? Mas como é que é? Pet? Tá bem, já percebi. Ou algum pet, que utilizem pets. Eu não entendi, mas assim, é porque a pergunta anterior estava falando sobre o que acontece dentro e fora. Essa pergunta ela surgiu considerando a existência do que tem afora. Então, é claro que para crianças, elas entendem apenas o mundo que está fora. Então, o mundo que está dentro da aldeia é outro mundo. Da mesma forma, para compreender, você tem que entender que a visão de quem é aldeado é a de quem está dentro, não tem o de fora. Essa pergunta que foi feita ainda há pouco, ela considera uma existência de cá e quer saber como é lá, porque que não há essa comunicação. Essa visão, ela motivou a colonização dos povos ameríndios, dos povos da América. Então, o europeu, querendo exatamente saber, estamos aqui, quero saber. Chegaram lá, não entenderam, como agora não entende. Parece haver uma necessidade de saber o que está aqui fora, como se o que está existindo aqui fora fosse importante para quem está na aldeia. Não tem importância, é outra realidade, são outros valores. Não há necessidade nenhuma de saber o que está fora da aldeia, para quem vive em contexto de aldeamento. Ok, ha vuelto atrás a la pregunta de antes de la de Gabriel, de cómo se comunica con el exterior, y él intenta explicar que, claro, desde nuestra visión, nosotros vivimos aquí, pero nos importa mucho lo que pueda estar pasando fuera. Y queremos estar en comunicación, queremos enterarnos, y que dice que esa necesidad está un poco en la base de la colonización, que esa necesidad de yo estoy aquí, pero quiero saber lo que pasa ahí, quiero lo que está allí, pues llevó a colonizar, mientras que el aldeano... No, es que no te escucho, Ari. Pero bueno, termino lo que él estaba diciendo. Entonces, que en el concepto del que vive en la aldea no hay ninguna importancia de lo que ocurre fuera. No hay ninguna necesidad de saber qué ocurre fuera, porque lo importante es lo que se está viviendo y los que viven dentro de esa comunidad. Então, pergunta ao Gabriel, então, como é que se comunicam dentro da aldeia? Imagino que é tudo falando uns com outros.
Essa pergunta ela vai reverberar durante muito tempo para ele, que ainda é novo, e provavelmente para quem está ouvindo. Mas a comunicação sempre ela foi intuitiva. Mas como nós estamos em contexto dominado por tecnologia, nós não percebemos, esquecemos isso. Entendemos que a comunicação só é possível mediante o uso de um instrumento, mediante uma tecnologia. Mas essa comunicação, ela sempre existiu. Então, assim, na aldeia não funciona celular. Aí, se uma pessoa precisa falar com outra pessoa, ela pensa muito. Esse pensamento chega na outra pessoa. Aí a pessoa, muitas vezes, ela não sabe por quê. Ela chega, como já aconteceu comigo. Eu já acordei, já peguei a canoa, remei, cheguei lá na casa de outro parente, não sabia por quê. Aí ele chega e fala, eu estou te chamando aqui faz tempo. Ok. Chama pelo pensamento. Aí que eu vou entender por que eu cheguei lá. É assim que acontece, até hoje. Ok. Vale, pues dice que, claro, allí nosotros entendemos la comunicación como a través mucho de la tecnología, del móvil, pero claro, allí la tecnología no existe, entonces la comunicación es muy intuitiva. Entonces dice que, por ejemplo, si quieren hablar con alguien, lo que hacen es pensar mucho en esa persona. Y a base de pensar mucho en ella, la otra persona siente la necesidad de ir a hablar con ellos. Entonces dice que a él le pasó que se despertó y que cogió la canoa y se fue remando hasta casa de un pariente, no sabía por qué, pero cuando llegó allí su pariente le dijo, llevo mucho tiempo llamando, llevo pensando en ti mucho porque necesitaba verte, y entonces él entendió por qué lo había hecho, porque había cogido esa canoa y había llegado allí. Penso que é importante do que ele ha dito agora é a ideia de que essa capacidade é de todas as pessoas, incluso de vosotros, mas tem que desenvolver. O que impide vosotros de ter isso é constantemente sempre estar usando a tecnologia. Então está alejado da possibilidade da comunicação intuitiva. Es a través de una intuición que ellos han mantenido durante miles de años. Y la tecnología impide que ese tipo de capacidades innatas se desarrollen. ¿Erika? Yo quería preguntar que si no tienen tecnología, ¿cómo se están comunicando con nosotros? No, eso no se lo vamos a preguntar, porque ya está respondido, ¿vale? Luego te lo explico. Trauma en el suelo. Vamos a ir reduciendo también ahora. Vale. Entonces vamos a ir terminando, vamos ir acabando. Uma pergunta mais? Ou... O Gabriel, outra vez, sim? No, que pregunta que con el tema de la mascota, sim, faltou responder, porque como voltamos atrás com esta pergunta, faltou responder se aí na aldeia têm pets ou animais de companhia. Bom, tem gato, cachorro, cães, galinhas, tem porcos, é o que temos, e muitos macacos, né? Macaco prego. Okay. O sea que tienen gatos, tienen cachorros, tienen perros, tienen cerdos, gallinas y también muchos monos. Yo quiero. Sí, muchos monos. Bien. Bueno, a ver, creo que Gabriel tenía la última pregunta ya. ¿Cuál es el animal allí más común? El animal más común. Sim, pergunta então o Gabriel qual é o animal mais comum que se pode encontrar aí. Talvez o macaco. É cachorro, galinha, gato. Sim. Em todo lugar. Sim, los gatos, los perros. Ele pergunta por animal selvagem. Qual é o mais comum? Macaco. Macaco, não é? El mono. Os bandos de macacos.
outros saguis, o bando de macaco na floresta, quando se encontra com outro bando, aí eles gritam, aí brigam, arrancam galhos. Outro dia, aqui próximo, teve uma briga de 2 bandos de macaco prego. É uma gritaria e quebra um galho. Aí é tipo as pessoas. Né? Que dice que allí los monos son los más comunes y de hecho hay manadas de monos y a veces una manada se encuentra con otra y montan un escándalo tremendo y se pelean y es una escandalera tremenda que dice que el otro día pasó. No, pues mira, un gallo. Rompe las ramas. Las ramas. Y rompen ramas de los árboles y montan ahí un jaleo. Sobre el mono capuchino. Mono capuchino, vale. Entonces, si... Yo quería preguntarle qué podemos hacer los europeos para reparar el daño que hicieron nuestros antepasados colonizadores ahora. Sim, a Maica pergunta o que é que acha que nós, os europeus e desde a Europa, podemos fazer para ajudar a reparar todo esse dano, esse dano que fizemos às povoações indígenas. O que é que podemos fazer desde agora? A pressão política internacional é no sentido de reconhecer a humanidade dos povos indígenas. A pressão internacional política pelo meio ambiente, pelos povos indígenas e principalmente pela dignidade humana, de se viver com dignidade no país em que nós nascemos. Então, eu entendo que a pressão política, o apoio das crianças, dos jovens, dos alunos, dos adolescentes, dos professores, da sociedade mundial, tem uma importância muito grande de pressão política dentro do Brasil. Então, a gente espera apoio dos estrangeiros nessa nossa luta por conquista de direito. Ok. Pues él dice que la presión política internacional desde los países occidentales y europeos hacia el derecho, la protección del medio ambiente, los derechos indígenas, el reconocer la dignidad y la humanidad de los pueblos indígenas, el derecho a vivir dignamente en el país en el que han crecido. Y él cree que los jóvenes, los niños, los adolescentes, los profesores, todos podemos presionar para que esa presión política internacional que es recibida y que le llega al gobierno brasileño pueda hacer que todas esas cosas vayan cambiando y se vayan resolviendo. Y creo que ya podemos cerrar, ¿no? Bueno, eu falo em nome de todos, foi verdadeiro prazer, foi privilégio poder falar com você diretamente, poder ouvir todas as suas experiências e responder a todas estas perguntas e curiosidades e muitíssimo... E muito obrigada. Não, saiu. Luar, Se ha ido, ¿no? ¿Se ha ido ya? Bueno. No importa, no importa lo que... Okay. Bueno, pero está muy bien, ¿no? Gracias. Pensemos en él y le llegará nuestro... Muchas gracias, Sergio. Vamos a pensar en Sí, verdad. Sí, no ha cambiado
a idea principal, la mensaje, que los traductores traicionan, ¿verdad? Actuar vinculado a la mensaje muy bien, eso es muy bien. Ha traducido ¿Verdad? La idea de que no ha traicionado el lugar, así, que los traductores traicionan los sentidos. No, pero ella no. Es muy Él bueno. me dijo, necesito una buena traductora. Y digo, yo sé. Tú aquí trabajas de productora, ¿no?